Bruce Lee kembali berlatih dan berlatih, mengepal tangannya, majagruk, mappale hingga gatal kakinya. Dia tidak menghiraukan dan terus berlatih, sementara gurunya terus memperhatikan pergerakan Bruce Lee hingga gurunya tagapo. Mateni tagapo gurukku. Ha, mamacawa, paterui. Siap, Guru. Iko bekka siaga no seddi pedang, makkeda simacai Bruce Lee. Oh iya, Guru, tadampengka. Massajika we Bruce Lee. Namo massajikko, patu nyunru cina da guru ye. Unrugi. Weh, seddi ka mpinreng si guru. Untu